A A A Ripartiamo per nuove avventure E adesso vi comunico Il titolo Comandante Qual è la situazione? Tutto sotto controllo Puganieri Sento Odore di pirati Simenou Tranquille Preparate le armi E adesso sì Siamo qui cavalcando sulle onde Sulla nave Dei Pilati Denominata La roba bella La roba fresca Ed ora Le avventure Continuano All'arribagio In massa A poppa Con il pupapena All'arribagio La roba bella La roba bella Ammiragio Ammiragio Che c'è? Tutto a posto Alla grande Sti poveri pirati Mi fanno solo pena Anche a noi Abbasciare la marina C'è l'upe Se tu andi dal nero La web Che c***o stai a cantare? Quanti è bene Lo primo amore Lo seconde Che un bel amore Sparate Ma Non mi andiamo Tanto con vita Ma siamo tranquilli Più tranquilli di così si muore Ah Vabbè Amore Ehi Mi piace Boh che finiamo la battaglia Dammeli qua da lui Che te li vado a cucire Ma è possibile Ancora lì Mi fai una settimana E che te t'attacca Prima d'altro Che figuri di merda Non fai di quelli Sempre a quelli Ti devi mettere Sta andando alla grande Ragazzi Alla grandissima Ammiraglio E come avete visto Mentre tra pirati E inglesi Imperversa la battaglia Io L'hymne Borg Waste Dere Porta la nera Eh Vai in cucina Sotto la parmigiana Sta la camicia rossa Portamela Ciurma Pendagli da porca Venite qua Possiamo fare qualcos'altro? Sì Dite Andate nella stima Questa Cosa stai la stima Comandò Nel borsone Nel borsone Perché a fianco Dall'entrata di riso Che cos'è? Brava Dammi qua Dammi E che l'ho finissirata Ma Scusi Ma deve Scusi capitano Dimmi Che cos'è questa camicia rossa? Che al veglione doveva andare? Veglione veglione Se io verrò ferito Il sangue Si confonderà con il rosso di questa camicia Voi non vi scoraggerete E continuerete l'ara in maggio Tranquillo Vai A fianco alle strada di riso I mutandoni marroni Prendeteli I mutandoni marroni Perché? Veloce ragazzi Veloce Poi ve lo spiego Veloce Oh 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 Oh